klangponlo je red light area pu. Labangso red light area ke lake chokche. Itum aphan nangkoipon thap lake chokche lake. Komane kechokche abang aphan labang koivet tame. Inut banghini do tahai, sa hala kechokche amen sunglor si pu nangji. Mane aphan pu nangji sa amen sunglor si pu nangji. Taralangso asor pu ke lake anuttin ahem asarpimar, anuttin ahem akorjang choklemkle lahai ke. Lasi labangso red light area kedeclare pu aputhak ke netum ke ning samse lake. Komat ma kedeclare abang, lake alanglitum chi-withdraw serak nangji, kali pulote netum rong asar ahin pen alangtum kangsai dokokpo lake. Jongsi chi-declare le pulo tangte, non ma chi-declare le pulo tangte, alanglitum aphan netum rong asar ahin pen ingsaipon nangkokpo lake. Komat ma kaningje abang ke. Lasi kaningje vek abang ke, hini kethom atum dolo, la isi abang ke WKSA pu atum si ningjelo, lapen kaprek kaprek social media atum ta ningje, along ta ningje. Lasi mama ningje labang ke, alangtum non ma chi-withdraw serak si me. Lasi chi-withdraw le pulo tangte netum ke akangsai thetan ingsai nangkokpo. Kavuri sai, labangso alam aphuthak. Lasi dak ilitum Taralangso area aphan red light area pusi nelitum aphan ke-ir. Pusi laso alam aphuthak abang ke ningdukpik alam. Lapen det ta Taralangso pulote dak Karbi cultural si atiripi adim pina. Lasi laso adim aphuthak nelitum aphan nongno kebi labang ke nelitum ningduk. Lasi red light area pulote nangtum ba ilitum kadokave chini. Labang ke jumisen kali. Ilitum film along ba Facebook along kadokave itum chinilo. Red light area pulote ningje ingtungte ta ningje nangkokpo. Je lake ok kevai kejor adim. Lasi komane inut abang ningje choklem abang do tahai mene, labang neli pudamde, ba nelitum gaonbura atum ta thekdunde. Seta red light area pulote lake adontin, anuttin, sarpimar atum ta lason akam si dak choklem ma. Lasi anuttin asarpimar, adontin asarpimar abang ke lason choklemkle. Lasi komat ma choklem abang, halaphan ne ve non, halaphan ri ve non, halaphan bisar ve non. Non alangtum kejongpon do, WKSA pusi pu. Alangtum dak Taralangso 1 number lo, 2 number ITI, 3 number Rulangso, 4 number Matipung. Lasi alangtum lasonsi target enponlo ba jongponlo. Lasi kechokche aphan ne ve non. Lake nelitum pudam asai ave. Lake nelitum keningje alam ave. Tame non angton mesi red light area. Taralangso number 1, red light area pu abang ke nelitum ningdukpik lapen nelitum therak kami alam. Lasi kechokche aphan ne ve non, lake nelitum pudunji athai ave. Te dak Taralangso la-an rong ke-ong, rong throksi nerkep do nelitum. Te rong throksi nerkep asarpimar atum ta lasonsi kechoklemdetlo ma. Non ni mali atum ta do. Te adontin asarpimar atum, anuttin asarpimar atum ta lasonsi kechoklemlo ma pu abangsi neli alangtum aphan arju ingtung. Ba lason abang ke nelitum rong asar hoi abang ke nelitum dak rong throksi nerkep arong asar do. Lasi nelitum lason red light area nangke-ir abang ke nelitum ning akrong pen kroi thekse, lapen alangtum aphan tame nelitum condemn lo labang ke. Lasi kechokche aphan ne ve non, nelitum pudun thai ave. Komane komane kechokche aphan ne non, ingsai non, bisar non, labang nelitum pudunde. Ta amen sunglor, je red light area pu nangkipu abang ke, dak Taralangso asor asarpimar atum, anuttin ta lasonsi kechoklemlo ma, ok kevai si kejor atumlo ma. Lasi laso alam aputhak abang ke, nelitum laso red light area nangke-ir abang ke, nelitum chechak un-e, lapen nelitum chechak ke. Nelitum Taralangso aphan WKSA President Jimmy Hansepi alangli kaningje dam, Taralangso ke number 1 red light pu alam aputhak si nelitum ningje damji. Lasi anuttin nelitum dak Taralangso ke rong nerkep sirkep do. Dak arong sirkep nerkep, nerkep asarpimar akorjang atum le dak chethan nangkoklo pu ik atum ta do, muar atum ta do. Ladak lason lok kachojor akam le kechobom kali. Kolom kechokche dam, Koloma kechokche non tumi tumi dik social media along kethang plup. Halatum kechokche atum, halatum jongver noi. Labang nelitum pudun jo athai ave. Ako jong nangpo, ako ingsai nangpo. Labang ke. Sitame nelitum ning kangsamse Taralangso ke nang madu ta chini people hall ta ke lun kan, Karbi ariti niti kachethang na adim si red light pu nangkipu abang ke nelitum ahin pen ning samse. Lake puthot lamvoi chepaklang nang la Dimi Hansepi la kene WKSA aphansi neli jongji. Juno da. Lapu-an avelo.